Abathini mani? Hayi, mina ngizokuhlaba ngasele noma 10,000 eyinkulungwane. Angithi udume ngami wena ekasi lami, funa mali izabasala. Hayi, ngizokuhlaba ngasele noma 10,000 eyinkulungwane. Angithi udume ngami wena ekasi lami, funa mali izabasala. Hayi, waze wamnandi, waze malini isipika? Hayi, udume ekasi lami lo mjini. Hayi, una malini? Hayi, man. Waze wamnandi, hayi, waze malini isipika? Hayi, udume ekasi lami lo mjini. Hayi, una malini? Siyayibona man. Hayi. Yani ngiboleke man. Khona la ngifuna ukuya khona wena man. Hayi, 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 hayi. Hayi man. Uphi uPori? Siyephi yena? Siyayibona man. Angiboleke, ngiboleke, angiboleke, angiboleke, ngiboleke, angiboleke, angiboleke, ngiboleke, angiboleke, ngibolekeni, ngiboleke, hayi, ngiboleke, ngiboleke, angiboleke, ngiboleke, ngiboleke, hayi, ngiboleke, ngiboleke, samba, samba, man. Hayi, hayi, suka, mbolekeni 1000, ngibolekeni 5000, anizobona nge-truck mayingene, ngamaseleni wama-10,000, ufuna ini? Ufuna i-8000, amadamara eza ngamabhakede, aphethe bani? Phethe amabhele, akhala ngani? Khala ngamagabhe. Engibolekeni 1000, ngibolekeni 5000, anizobona nge-truck mayingene, ngamaseleni wama-10,000, ufuna ini? Ufuna i-8000, amadamara eza ngamabhakede, aphethe bani? Phethe amabhele, akhala ngani? Khala ngamagabhe. Hamba nami, hamba nami, angisakali, ayisifani, dala phansi, utshani, on the floor, hamba phansi. Lani ngiboleke, engifuna basondele, bese ngiyafika, bese ngigitheka. Hamba nami, hamba nami, angisakali, ayisifani, dala phansi, utshani, on the floor, hamba phansi. Lani ngiboleke, engifuna basondele, bese ngiyafika. Athi phalame, fake ipeyine, usilekele, khomba ikore, intane, ngabahla, isipele, somnyama ngenka, ayere, ufike kuse, shayikanke, amesayike, ibambikante, bacolonize, kriye inde, bakhuphuka phezulu, ahlele ninta, khuma kwama-cricket, angithi ngimashonisa, taxman, yabasokolisa, big man, yababhadalisa, Marques, Hayi, man. yabagodolisa, Hayi. Iceman. Angithi ubolekile, ubhadala last week. Wena ubhadalile, ngiyakhumbula last week. Imali ikhuphukile last of last week. Angithi ubolekile, seyikhule nge. Angithi ubolekile, ubhadala last week. Wena ubhadalile, ngiyakhumbula last week. Imali ikhuphukile last of last week. Angithi ubolekile, seyikhule nge. Ekhasa uthi wena ima phambili. Wena ime emuva ngoba usejayidini. Ebathi udla imali phakathi ekapini. Phakathi ejayidini. Awuthi wena ima phambili. Wena ime emuva ngoba usejayidini. Ithi udla imali phakathi ekapini. Next man phakathi ejayidini. Hayi suka man. Hayi. Hayi wena mani. Awubathini mani? Hayi. Mina ngizokuhlaba ngathela ngoba 10,000 neyinkulungwane. Angithi ngami wena ekasi lami, funa mali izakwasala. Hayi, ngizokuhlaba ngathela ngoba 10,000 neyinkulungwane. Angithi ngami wena ekasi lami, funa mali izakwasala. Hayi, waze wamnandi. Kaze malini isipini? Hayi, ufuna ekasi lami nomjini. Hayi, una malini? Hayi, waze wamnandi. Hayi, kaze malini isipini? Hayi, ufuna ekasi lami nomjini. Hayi, una malini? Siyababheka, bayangena, bayaphuma, siyababheka, tikiti, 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 bathi bayangena, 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 bayangena. Yamathumele sebefuna nesigubhu, ipankosegenele elesasika sekukhala ibumbum, abakhuthuza kuthumela zuli, ebathi yashisa lefutha, bathi kasekukhala isutha, ebathi yashisa lefutha, bazuza ngathi khala isutha. Emabinini sebefuna lesigubhu sasivele ngesigubhu vele sasifika sekukhala ibhumbhum ebakhuthuza kugcine yasuli ebathi yashisa lefutha bazuza sekukhala isitutha ebathi yashisa lefutha bazuza ngasikhala isitutha. Angiboleke, ngiboleke, angiboleke, ngiboleke, angiboleke, ngiboleke, angibolekeni, ngiboleke, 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 ngiboleke.